Tiap mau tidur, anak cewek ini selalu ketakutan karena dia ngerasain ada sesuatu di bawah kasurnya. Dia teriak sampai bapaknya itu nyamperin. Lalu akhirnya diperiksa nih, ternyata di bawah kasurnya tuh nggak ada apa-apa, cuman ada boneka. Setelah itu dia ditinggalin sendirian lagi. Anak ini udah coba merem tapi dia tuh bener-bener nggak bisa tidur. Apalagi selimutnya tuh gerak-gerak sendiri dan dia tuh yakin di bawah kasurnya tuh ada sesuatu. Lalu anak ini ingat kalau dia itu punya kue, kemudian dia jatuhin dong. Abis itu ternyata ada yang ambil nih kuenya. Dia coba jatuhin lagi dan ternyata ada yang ambil nih, bahkan sampai nagih kayak gini. Ternyata di bawah kasurnya tuh ada monster yang kelaparan. Tapi monsternya tuh lucu dan jadi jinak nih karena dikasih kue. Bahkan dia tuh ngajakin main bola. Sampai si bapaknya tuh bingung, kok kamar anaknya tuh berisik. Pas bapaknya periksa, anak ini disuruh cepat tidur. Dan anaknya tuh langsung bisa tidur nih karena monsternya tuh baik dan jagain dia.